Iɛedda lmatch. Iɛedda bien. Iɛedda lmatch akken yebɣa lḥal. Ajdid n JSK. Amek, amek? Wid n JSK, bɣan ad ajdid. Mais Allah ɣaleb. Allah ɣaleb. Mais 1-0 drus, neɣ xaṭi? Ah, drus mliḥ. Normalement, yettemti, ilaq ad s-nɛeddi 1, 3, 3. Mais aql-ak tebbeḥbeḥeḍ kečči. Ah, akka. Aṭas i tɛeggḍeḍ. Ɛeggḍeɣ, ɛeggḍeɣ, mais Allah ɣaleb. Anta lǧiha kečči? Makuda. Baxir nnas. Amek i twalam lmatch akka, amek i iɛedda? Bien, ackit. Wallah. D acu i k-iɛeǧben deg-s? Kullec. Kullec. Ḥif Mḥennac. Ah, bah, très bien. I keččini? Mais ɛeggeḍ, ɛeggeḍ, ah? Nusa-d nwala lmatch, nwala JSK, toujours am nekni am Leqbayel. Ça va, yeɛǧeb-ak? Yelha, ɣas uqwina iswiyen, urar yelha. Bah, très bien. Tanemmirt-ik. Ah, ya ṭar dakini. Acu? Amek i twalaḍ lmatch akini? Yelha. Yeɛǧeb-ak bien? Mliḥ. Très, très bien. Amek ad tawi la coupe neɣ? Inchallah. Wallah. Inchallah contre Mouloudia. Wallah, contre Mouloudia Lezzayer. Mouloudia Lezzayer. Amek i twalam lmatch akini? Wallah, bien joué. Ṣaḥna. Ṣaḥna. Cḥal, ansa d-truḥem kunwi? Nusa-d seg Uqbu. Anta lǧiha n Uqbu? Tizi Ɛelwan, Ayt Rẓin. Ad twalam lmatch akka iɛedda? Nwala lmatch, bon, xuṣṣen, ah? Wallah. Xuṣṣen ur aɣ-d-mudden ara ayen i nettraǧu. Wallah. Wallah, ma mudden-aɣ-d ayen i nettraǧu. Mais ça va, ça va, quand même, cebḥen, ça va, ur d-nɛetteb ara pour rien, ur nebzig ara pour rien. Voilà. Aḥid. Eh ben, tanemmirt-ik. I kunwi? Awa, bien. Wallah. Nebzeg, nebzeg am bidaya. Neɣ nebzeg. Truḥem tekkrem-d un fourgon, neɣ imdukal n waygar-awen kan akk. Eh ben, bon retour. Acḥal ara teqqimem bac ad tawḍem akkagi tura ɣer Uqbu? Yezmer ad naweḍ zik neɣ ad nemmet zik. Oui. Yella ubrid-nni yetɛedda, inchallah, inchallah. Syin ad tekkam. Voilà. Eh ben, bon voyage, hein.